Uramuzi? Nanjye ndamu nageze mu tawuni. Tawuni nagezemo rwose. Mwarabanye se? Ubona basa n'aboroye ariko nta kuntu aba ataro yafite kiriya cyata cy'umukobwa icyata ni mwiza. Jesus! Dore umukobwa nyabusa. Weshitani. Umukobwa n'umukobwa weshitani ngo ni shitani nziza. Shitani ziba nziza. You be mumu. You think say they wise? Utasinze. Watinyuka vuga no munyata shama ni sono ufite. Shate bona byaduhende shate reko byanahende cyane. Mayibo. Ladies and gentlemen, the show is about to start. Achana kanzi. Mwana ndamureba. Ndamureba rwose. Byari byo. Agomba kumcika. Jesus! Rwose bigomba kuba hagati yanjye nawe mama. Cyata ko ari mwiza sha. God have mercy upon us. Mushiti wanjye sawa. Yego. Komera mushiti wanjye sawa. Uramuzi? Nanjye ndamu nageze mu tawuni. Tawuni nagezemo rwose. Tawuni ko ari ibibazo. Harimo ibyata by'abakobwa beza shana we n'icyata cy'umukobwa. Stani ni mwiza. I don't want peace. I want problems always. Atandukanye n'abakobwa shana bina i Kigali baba byone za maraya zira aho ngaho zora ziyambariye gusa. Kanitsa sha yari yambaye igitete ikiza umwana w'umukobwa uteye neza ndamureba ndavuga ati nyabusa. Uyu niwe wanje. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Ati data mbabarira rwose nayitanze. Shana baje makuru yansanga n'umunyamurenge ariko nubwo twahuriye ku ikanisa nyine naho bigendeye. Ako cyata ni mwiza ntacyo namukorera rwose. Twahuriye ku ikanisa sha twahuriye ku ikanisa bako byata by'ubungu bushaya byambaye. Mwana yarambaye igitete yarasa n'ubusarasa n'umwe amata ngo n'umunyamurenge sha. Ndavuga se ko ari umunyamurenge wamfura. Mumu no too much. N'abanyamurenge n'ibisirimbo byabo. Ariko ndagerageza ndebe uko nshoboye kose. Ibu nayimaze gukaraba ibirenge. Nayimaze gukaraba rwose amaguru ubu naringiye kujya. Ngo nimba ari muri podcast. Ngo podcast ngo ngiye kugana n'umunyamurenge ngo ambwire ngo kubijyanye n'inka sinzi uko abanyamurenge boroye. Ndabizi ko boroye. Mwarabanye se? Ubona basa n'aboroye ariko nta kuntu aba ataro yafite kiriya cyata cy'umukobwa icyata ni mwiza. Jesus! Dore umukobwa nyabusa. Ni Kevin wanjyanye wa musore wo kwa Jean Marie. Niwe wampaye iki gitekerezo ngo tuganira ku by'inkuni muri podcast ngo za smart house. Ngo tuganire kuri izo podcast ngo tuganire ku bijyanye n'inka no umunyamurenge ariko ndumva nataza abanyamurenge kandi ngo ni musaza w'uwo mukobwa sha. Ngende nganira ndatamubwira ko afite umushikuye mwiza namuhinga rwose nazi. Jesus Christ of Nazareth. Nakunze mushike wose yazambwira ngo iki. Rwose mfite agapira mu nzu karimo umunyana. Waiting be this. Jesus. Sawa turaza kuganira byinshi. I'm very foolish. You be mumu. Ndaza kukubwira rizirite ndibuze gufata kuri ibyo bintu by'abanyamurenge. Icyo cyata ni cyiza ngombe mutware. Emera mana ubana natwe muri kino kiganiro tugiye gukora melake to ote melase fali yagi otalima otanda zangalia meto.
God have mercy upon us. You get it? If you don't get it, forget about it. Komera komera mnyamlenge. I don't want peace. I want problems always. Jesus! Jesus! Ahubwo banyoni beza bakaba imfura cyane. Namakisha. Ichata niki. Have mercy upon us. Ichata niki niki cyakubayeho. Byata byanjye bakobwa mbonye sha. Ewe mbonye igikobwa cyiza sha icyata ari cyiza amabyiwe amabyasa amabyi ni mwiza. Jesus, Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. You be mumu. Uyambwira rwose niwe mushiki wawe munyushite yanjye. Umushiti wawe to mushiti wanjye kabisa to mushiti wanjye rwose. Niko. None abana bacu babaye zata gute? Bashiki bacu babaye zata gute? Nyawo. Ishata none ushaka aho numva iryo jambo kubona. Ishata ni ikinyabaki. Kichata ni songo mbona wewe ichata no bicarico. Mbona wewe? Uzurisha mbari nangaye. Ukuri turaganira ikingo turaganira kunka ukundagana nawe ufite ayo magambo. Furaza uhayavuga nabi gusa ngo byata. Jesus! Wa impamo ya Mungu. Ngenda gwinka mutware. Ndagwinka mutware. This man. Oh, mumu not too much. You get it? If you don't get it, forget about it. Ni impamo ya Mungu stand yitwara. Ni ngwinka zingaisha. Nge narurisha data yaranyoroshisha. Yaranga ibye data yaranga byemfitina. God have mercy upon us. Ariko shanta kwabaye. Uvuye ko byatamushikanje abayestani gute? Ariko kumbe. God have mercy upon us. Arakenze ndabona nawe n'abahungu benshi. Abayestani. Umukobwa n'umukobwa abayestani ngo ni shitani nziza. Shitani ziba nziza gute? You be mumu. You think say they wise? Utasinze. Kandi mwarasaze nza numva muzamwa akanyanga kenshi. Muzamwa akanyanga. Haye mite mi ba mi. Jesu. Baramenyesha ntumenyesha waje nakumerera nabi cyane. I don't want peace. I want problems always. Watinyuka vuga no munyatesha nani so mfite. Shate bona byaduhende shadere ko byanhende cyane. Yesu. God have mercy upon us. Yesu Kristo. Yesu wabamukazuka. Ikini none mu izina rya Yesu. Lokete milizote. Continue. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Kevin arakuye mugiye kumuza n'abasazi. Kevin arakuye mugiye kumuza n'abasazi. Avete na munyamurenge woro inkora amakanya. Yego nubwo bazure ndabiba ngo barazure ariko ngusha nazo bafite. Kevin. Bana ko kwimo navana. Numva ntibigambo nduhiza ku mutwe. Po wamasewe. Jesus! Jesus! Kleketo me tope. Hakuruka. Naibo. Hola abantu banjye niba video twakoze yagushimishije mani tuhaga subscribe like share and comment mani nkunga turi kugusaba right now sibyo ndabizi ko mutabinyuma muri abantu banjye like share and comment subscribe first of all bro much respect.